My friend, in this video, I am going to discuss about the general term of AP. General term expressed by Tn. Here, important point, the sequence written as in curly bracket Tn and without bracket the general term of arithmetic progression. Here, we can find Tn when given first term and common difference, otherwise given AP, and third given two general terms. First, if given A and D, here most important form for Tn equal to A plus in bracket n minus 1 bracket complete into D. This is very important, most important for arithmetic progression. Tn equal to A plus in bracket n minus 1 bracket complete into D. See here, this form having four things. First is Tn. Tn is general or nth term, that is last term. Second is A. A is first term of AP. N, number of terms, and D is common difference. If given any three things, if given A, N and D, then we can find Tn. If given Tn, A and N, then we can find D. Or if given Tn, A or D, we can find N. Means if given any three things, we can find remaining. जी गोष्ट राहिलेली आहे ती तुम्ही इतर तीन गोष्टींवरून फाइंड आउट करू शकता. आता पहिल्यांदा जर डायरेक्टली तुम्हाला एखादी गोष्ट दिली नसेल तर ती गोष्ट तुम्हाला Tn चा फॉर्म यूज करून किंवा इतर कोणत्या गोष्टी फाइंड आउट करून तुम्ही ते सॉल्व्ह करू शकता हे आपल्याला बघावं लागेल. फर्स्ट, इफ गिवन A अँड D, असं समजूया तुम्हाला फर्स्ट टर्म आणि कॉमन डिफरन्स दिलेला आहे अँड फाइंड T20 मीन्स 20th टर्म फाइंड आउट करायचा आहे. याचा अर्थ तुम्हाला इथं n दिलेला आहे. दिस इज n. A मीन्स फर्स्ट टर्म आणि कॉमन डिफरन्स दिलेला आहे. यावरून तुम्ही T20 फाइंड आउट करू शकता बाय युजिंग दिस फॉर्म. Tn इक्वल टू A plus in bracket n minus 1 into D. A is given, N is given and D is given. जर या तीन गोष्टी तुम्हाला दिलेल्या आहेत तर तुम्ही Tn फाइंड आउट करू शकता. सेकंड पॉइंट, गिवन AP, म्हणजे जर तुम्हाला अर्थमेटिक प्रोग्रेशन दिलेली आहे, जस्ट एक्झाम्पल 10, 14, 18, 22 is a AP. Find T20 means 20th term. Here AP is given means first term is A. We can find D by different second minus first term and T20th means 20th पद तुम्हाला काढायचं आहे. याचा अर्थ n इक्वल टू 20. अशा प्रकारे तुम्ही जर AP दिले असेल तर जनरल टर्म फाइंड आउट करू शकता. अँड लास्ट गिवन टू जनरल टर्म्स, म्हणजे तुम्हाला दोन पद कोणती तरी दिलेली असतील. गिवन एनी टू टर्म्स that is distinct terms, just like if given T10 means 10th term and 15th term. म्हणजे जर तुम्हाला एक 10व मीन्स 10th टर्म आणि 15th टर्म ऑलरेडी दिलेला असेल तर दोन सायमल्टेनियस इक्वेशन बाय युजिंग A अँड D ही दोन इक्वेशन क्रिएट करायचे. दोन इक्वेशन सायमल्टेनियस मेथडने मीन्स एलिमिनेशन मेथडने सॉल्व्ह करायचे. वी गेट A अँड D, म्हणजे तुम्हाला A आणि D समजेल आणि नंतर तुम्ही हा फॉर्म्युला यूज करू शकता. म्हणजे याचा अर्थ असा, जर तुम्हाला जनरल टर्म फाइंड आउट करायचं असेल तर A, D आणि N या तीन व्हॅल्यू तुम्हाला फाइंड आउट करून घ्याव्या लागतील तरच तुम्ही Tn फाइंड आउट करू शकता. म्हणून जी गोष्ट दिलेली आहे कोणतीही गोष्ट शोधताना
टीएन फाइंड आउट करायचं आहे, तर त्याच्यासाठी रिलेटेड ज्या अदर 3 थिंग्स आहेत त्या तुम्हाला व्यवस्थितपणे फाइंड आउट करता यायला पाहिजे. तर तुम्ही टीएनचा मीन्स जनरल टर्म फाइंड आउट करण्याचं एक्झाम्पल सॉल्व्ह करू शकता. हे एक्झाम्पल एसएससी बोर्ड एक्झामला 2 किंवा 4 मार्क साठी सुद्धा येऊ शकतात, हे लक्षात ठेवा. 3 पॉइंट हा महत्वाचा पॉइंट. फर्स्ट थर्ड एक्झाम्पल आहे गिवन एपी इज, म्हणजे ऑलरेडी तुम्हाला एपी दिलेली आहे. गिवन एपी इज 12, 16, 20, 24. फाइंड 24th टर्म, म्हणजे तुम्हाला जनरल टर्म 24th टर्म फाइंड आउट करायचा आहे ऑफ एपी मीन्स सेम एपी मधून. फर्स्ट इयर गिवन एपी 12, 16, 20, 24 dash to find T24. म्हणजे जर तुम्हाला जनरल टर्म फाइंड आउट करायचा आहे मीन्स हियर यूज Tn. फॉर यूजिंग Tn हियर रिक्वायर A, N and D. First is A. A means first term of AP. Here first term of AP is 12. Therefore A equal to 12. B means second term minus first term. Means difference between two consecutive terms. Here second term minus first term means 16 minus 12. That is 4. To find 24th term, see a very important point. T24. Therefore, n equal to 24. Now, we got A equal to 12, D equal to 4 and n equal to 24. 3 things आपल्याला already समजलेले आहेत. Now we can use Tn. We know that Tn equal to A plus in bracket n minus 1 bracket complete into D. Therefore T24 equal to nth value is 24. T24 equal to A is 12 plus n means 24 minus 1 into D means 4 equal to 12 plus 23 into 4 equal to 12 plus 92 equal to 104. Therefore, the 24th term of given AP is 104. 7th question from practice set 3.2. Question is, the 11th term and 21st term of an AP are 16 and 29 respectively. Then find the 41st term of that AP. Means here given two terms, 11th term and 21st term, that is 16 and 29. Now in this question we have to express how to find general term when given two general terms, means other two terms are given. See here. First here given T11 equal to 16 and T21 equal to 29. To find T41, therefore n equal to 41 here. We know that our general term form is Tn equal to A plus in bracket n minus 1 bracket complete into D. See here, the A is the first term of AP and D is the common difference between two consecutive terms. See here, how to create a equation by given a term. जर तुम्हाला एक कोणतंही पद दिलं असेल तर त्याच्यातून एक इक्वेशन क्रिएट करता यायला पाहिजे. सी हियर, फर्स्ट T
11 equal to a plus in bracket 11 minus 1 bracket complete into d. Here T11 means 11th term is given 16. Therefore 16 equal to a plus 20. Now write the equation in correct form. A plus 10d equal to 16. That is first equation. Same, given 21st term, we can create equation from T21. See here, T21 equal to a plus in bracket 21 minus 1 bracket complete into d. 21st term is 29. Therefore 29 equal to a plus 20d. That is a plus 20d equal to 29. This is second equation. Now solve the simultaneous equation by using elimination method. See here, the coefficient of a are equal, means same. Then we can subtract equation second from first to get the value of d. See here, subtract equation second from first. Therefore a plus 10d equal to 16, a plus 20d equal to 29. Here subtraction, therefore sign change. This is very important point. Plus a minus a cancel. 10d minus 20d equal to minus 10d equal to 16 minus 29 is minus 30. Therefore d equal to 13 by 10. Put d equal to 13 by 10 in equation first. Here first equation is a plus 10 into the value of d is 13 by 10 equal to 16. Therefore a equal to 10 cancel, 16 minus 30, that is a equal to 3. Now we know that the value of a equal to 3, value of d equal to 13 by 10. To find T41, n equal to 41, means we know that the value of a, n and d. Then we can find T41 by using Tn. Now use Tn. Tn equal to a plus in bracket n minus 1 bracket complete into d. Therefore T41 equal to 3 plus n means 41 minus 1, the d is 13 by 10 equal to 3 plus 41 minus 1 is 40 into 13 by 10. 10 4 are 40. Therefore 3 plus 13 into 4 is 52 equal to 55. Therefore T41 equal to 55. That is answer. Okay. Now, ninth question is, in the natural numbers from 10 to 250, how many are divisible by 4? Here the word how many means to find the number of terms, means the value of n. As per given condition or given information, first decide the given AP. See here, given AP is here condition from 10 to 250, natural numbers from 10 to 250 divisible by 4. First from 10 means 10, but 10 is not divisible by 4. Then here first term is 12.
because 12 is divisible by 4 and after 10. Second term is 16. Next is 20, dash dash dash. And last term, here last term is 250. But 250 is not divisible by 4. Means before 250, nearest term is 248. Therefore, last term of AP is 248. Here last term denoted by TN means nth term, last term equal to 248. First term A equal to 12 and D equal to 16 minus 12 equal to 4. Now we know that three things, Tn, A and D. Then we can use Tn for finding the value of n. Let n be the number of terms of an AP. Tn equal to A plus in bracket n minus 1 bracket complete into D. See here, Tn means nth term, means last term. Tn equal to 248. 248 equal to 12 plus in bracket n minus 1. As here, the value of n is not given. Value of Tn is 248 into D. D means 4. Now solve this equation. 248 minus 12 equal to n minus 1 into 4. 248 minus 12 equal to 236 equal to n minus 1 into 4. 4 is divisible by 236. Therefore 236 divided by 4 equal to n minus 1. 4 ones are 4, 4 5s are 20, carry 3, 4 9s are 36. Now 59 plus 1 equal to n. Therefore 60 equal to n. Therefore this arithmetic progression or the natural numbers from 10 to 250 whose division by 4 is 60. In 60 numbers between 10 to 250 are divisible by 4. That is answer. 10th question from practice set 3.2. The question is, in an AP 17th term is 7 more than its 10th term. Find the common difference. Here a condition is given for an AP. See here. First, let A be the first term, D be the common difference, we know that Tn equal to A plus in bracket n minus 1 bracket complete into D. That is the formula of general term. By given condition, expressed by mathematically 17th term means T17 equal to 7 more than the 10th term means T10 plus 7. Now T17 means use Tn for T17. Then here T17 means A plus in bracket 17 minus 1 bracket complete into D. Tn equal to A plus n minus 1 into D. या फॉर्म मध्ये आपण
फक्त n ची व्हॅल्यू सबस्टिट्यूट केली, दॅट इज 17 इक्वल टू T10 मीन्स a प्लस in bracket 10 minus 1 into d plus 7 as per equation. See here plus a, here plus a, both side a are cancelled, दोन्ही साइड a cancel होते. Now remain 17 minus 1 into d, therefore 17 minus 1 equal to 16d equal to 10 minus 1 means 9, 9d plus 7, 16d minus 9d equal to 7, 16d minus 9d equal to 7d equal to 7, therefore d equal to 7 by 7, that is d equal to 1. Therefore here the difference is, or common difference is 1, that is answer. या व्हिडिओ मध्ये आपण 3.2 या प्रॅक्टिस सेटवरील एक्झाम्पल्स पाहिले आहेत. नेक्स्ट व्हिडिओ मध्ये आपल्याला 3.3 बघायचा आहे. यामध्ये जर काही प्रॉब्लेम असतील तर तुम्ही आपल्या कमेंट बॉक्स मध्ये ते एक्सप्रेस करा, त्याच्यावरची काही आन्सर्स नेक्स्ट व्हिडिओ मध्ये दिले जातील. बेस्ट ऑफ लक. रणपीसे क्लास, यश हमकास.